អង្គការក្នុងស្រុកមួយចំនួនគឺបានធ្វើនៅក្នុងកម្មវិធីការឆ្នៃសម្ភារៈអប់រំដល់ប្រជាពលរដ្ឋមានអង្គការកំថែបមានអង្គការស្ការ៉ូលោកបានអប់រំដល់ប្រជាពលរដ្ឋធ្វើបង្ហាត់បង្រៀនឲ្យធ្វើចេះធ្វើជាមួកធ្វើជាគេហៅថាសុំរូបថតឬធ្វើជារបស់របរផ្សេងច្រើនដែលអង្គការបានបណ្ដុះបណ្ដាលទៅដល់សហគមន៍ចុងក្រោយតើលោកមានសំណូមពរអ្វីទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋឲ្យគាត់ចេះទុកដាក់នៅការសម្អាតផ្លាស្ទិកនេះបានត្រឹមត្រូវដើម្បីថែរក្សាសុខភាពក៏ដូចជាបរិស្ថានចា៎សូមបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋចូលរួមចំណែកនៅក្នុងធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីយើងកាត់បន្ថយទីមួយគឺយើងថាយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចកាត់បន្ថយឲ្យកុំឲ្យមានផ្លាស្ទិកឧទាហរណ៍យើងទៅផ្សារយើងត្រូវយកកន្ត្រកដើម្បីទៅដាក់ទៅវាយអីវ៉ាន់ដែលយើងទិញមកហ្នឹងដើម្បីជៀសវាងការវេចខ្ចប់ផ្លាស្ទិកថង់ផ្លាស្ទិកមកឲ្យយើងបិទមកផ្លាស្ទិកមានងាយស្រួលប៉ុន្តែវាផ្ដល់ផលលំបាកដូចអ្វីដែលខ្ញុំបានលើកចឹងបើយើងធ្វើតាមវិធីនេះយើងបានកាត់បន្ថយមួយផ្នែកមួយផ្នែកទៀតយើងគួរដូរអេរយាប័តពីការនិយមប្រើប្រាស់ផ្លាស្ទិកមកប្រើប្រាស់របស់វេចខ្ចប់តាមបែបធម្មជាតិវិញមួយវិញទៀតយើងត្រូវការធ្វើការប្រើប្រាស់ផ្លាស្ទិកនេះឲ្យអស់ពីលទ្ធភាពបន្តទៀតនោះគឺយើងចូលរួមនៅសេវាសំណល់ជាមួយនឹងអាជ្ញាធរដែលបានផ្ដល់នឹងការញែកសំណល់តាមតម្រូវការរបស់អាជ្ញាធរអ្នកអនុវត្តការប្រមូលសំណល់ហ្នឹងបើសិនមានសំណើពីអង្គការនានាដែលសូមឲ្យសហគមន៍ធ្វើការញែកសំណល់ដើម្បីប្រភេទដែលអាចកែច្នៃបានដូចជាផ្លាស្ទិកឬក្រដាសលោហៈផ្សេងហ្នឹងហើយនឹងប្រភេទសរីរាង្គអាចយកផលិតជីកំប៉ុស្តបានសូមបងប្អូនមេត្តាចូលរួមទាំងអស់គ្នាដើម្បីកាត់បន្ថយបរិមាណសម្រាមឬក៏សំណល់ដែលត្រូវបោះបង់ចោលនៅទីលានការបោះបង់ចោលសំណល់នេះយើងបញ្ឈប់ចោលរីប៉ាយបើមានធុងសម្រាមសាធារណៈយើងត្រូវបោះបង់ចោលនៅក្នុងធុងដែលគេបានដាក់ឲ្យយើងបើសិនជាមានការញែកក៏យើងត្រូវពិនិត្យមើលធុងនេះបើសិនជាមានការញែកយើងត្រូវញែកតាមអ្វីដែលតម្រូវការរបស់ធុងសម្រាមទទួលហ្នឹងជាមួយនឹងគ្នានឹងដែរយើងក៏ជួយថែរក្សាអនាម័យបរិស្ថានតាមលំនៅឋានរបស់យើងក៏ដូចជាតាមតំបន់សាធារណៈផ្សេងក៏ដូចជាតាមសួនច្បារអ្វីដែលទស្សនិកជនបានពិនិត្យឃើញនៅតាមតំបន់ប្រជុំជនក្រុងយើងឃើញថារដ្ឋាភិបាលក៏ដូចជាអាជ្ញាធរដែនដីនោះលោកបានខិតខំតែគេថាតុបតែងសួនច្បារណាគឺបានរៀបចំដាំស្មៅដាំផ្កាផ្សេងឲ្យមានសោភ័ណភាពស្រស់បំព្រងហើយលោកក៏បានរៀបចំឲ្យមានធុងសម្រាមដើម្បីទទួលនៅការបោះចោលសម្រាមពីភ្ញៀវដើរកម្សាន្តក៏ដូចជាភ្ញៀវទេសចរផ្សេងនេះដើម្បីឲ្យមានសោភ័ណភាពល្អដូច្នេះបងប្អូនត្រូវចូលរួមមិនត្រូវបោះបង់ចោលសម្រាមនៅលើសួនច្បារដូចយើងឃើញស្មៅដែលយើងដាំបានស្រស់ខៀវស្រស់បំព្រងហ្នឹងឬក៏ផ្កាយហ្នឹងនៅពេលយើងបោះចោលអញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យមានភាពសោភ័ណភាពមិនល្អហើយអញ្ចឹងវាអាចប៉ះពាល់ដល់ទេសចរបើសោភ័ណភាពល្អទេសចរក៏មកចូលកំសាន្តច្រើនអញ្ចឹងយើងក៏បានចំណូលពីបរិស្ថានដែរពីការខិតខំរបស់យើងនេះដែរចា៎លោកសូមអរគុណដែលបានផ្ដល់អត្ថប្រយោជន៍ជាមួយនឹងកម្មវិធីនេះសូមចាស់សូមជម្រាបលាទ្រទេសចរជាទីក្រុមអំបញ្ញលោកអ្នកបានទស្សនារូបមកហើយនៅកិច្ចសម្ភារនេះខ្ញុំជាមួយនឹងលោកសុរិនសម្បូរប្រធានការិយាល័យសំណល់រឹងនិងសារធាតុគីមីប្រកបដោយគ្រោះថ្នាក់នៃក្រសួងបរិស្ថាននៅពេលនេះក៏បានទីបញ្ចប់សូមអរគុណចំពោះការតាមដានទស្សនារបស់លោកអ្នកសូមជម្រាបលា
គិតទៅការរស់នៅចំពេលដែលវិទ្យាសាស្ត្រមានលក្ខណៈរីកចម្រើនពិតជាធ្វើឲ្យមនុស្សទទួលបាននូវសេវាកម្មមានលក្ខណៈទំនើបទាន់សម័យមែនសូមក្រឡេកមើលរថយន្តរបស់ក្រុមហ៊ុន Lamborghini វាជាការរចនាម៉ូដដោយវិស្វករ Walter de Silva លក្ខណៈវាជារថយន្តដែលមានការកែច្នៃយកកម្លាំងម៉ាស៊ីនទូខំពេជ្រប្រភេទ 800 HP ពី10មកប្រើតែម្ដងរថយន្តនេះត្រូវបានក្រុមហ៊ុន Lamborghini ដាក់ឈ្មោះពីថា EcoStar ដែលមើលទៅម៉ាកនេះវាស័ក្តិសមសម្រាប់អ្នកបើកបរជាវ័យសម័យទំនើបរថយន្ត EcoStar នេះត្រូវបានក្រុមហ៊ុន Lamborghini បង្កើតឡើងដោយប្រើកំណត់លើប្រព័ន្ធច្បាប់ចរាចរណ៍នានាចំណែកដែកដែលយកមកផលិតវានោះគឺសុទ្ធតែជាដែកមានភាពធន់នឹងការប៉ះទង្គិចនានាបានវាត្រូវបានគេច្នៃដោយការប្រើប្រព័ន្ធភ្លើងបាញ់ភ្លឺចិញ្ចាចចិញ្ចែងប្រភេទ LED នៅខាងមុខនិងខាងក្រោយរថយន្តយោងតាមក្រុមហ៊ុន Lamborghini បានឲ្យដឹងថាដើម្បីបើករថយន្តនេះអ្នកបើកបរទាំងឡាយត្រូវដោះដៃចង្កូតហើយយកដៃទៅប៉ះនឹងបន្ទះនៃប្រព័ន្ធបញ្ជាដោយចរន្តអេឡិចត្រូនិកបន្ទាប់មកពួកគេអាចឈរនិងអង្គុយជាមួយនឹងកៅអីដែលស្ថិតនៅខាងឆ្វេងពួកគេក៏អាចបញ្ជាលើប្រព័ន្ធទាំងនោះបានតាមក្តីប្រាថ្នារបស់ខ្លួនសម្រាប់ការអង្គុយឬឈរនោះក្រុមហ៊ុន Lamborghini មានរយៈពេល5ទសវត្សរ៍ចុងក្រោយនេះពិតជាមានការរីកចម្រើនផ្នែកគ្រឿងម៉ាស៊ីនរថយន្តស្ពណ៌រៀងដូចនេះណាស់ដែលបន្តក្រុមហ៊ុនណាគឺស្ទឹងបាននៅឡើយទេសម្រាប់អ្នកដែលបានឃើញរថយន្តនេះពិតជាមានការពេញចិត្តដោយសារតែការរចនារថយន្តនេះមានរូបរាងដ៏កណ្ដិតនិងរួមបញ្ចូលនូវបច្ចេកវិទ្យាទំនើបរួមជាមួយផងដែរដែលស័ក្តិសមឥតខ្ចោះសម្រាប់អ្នកបើកបរដែលជួបលើម៉ូដរថយន្តដែលទាន់សម័យលោកស្រីប្រិមត្តទូរទស្សនិកជនជាទីគោរពយើងឃើញថាប្រធានបទជាច្រើនបន្ទាប់ពីទូរទស្សនិកជនបានទស្សនារយៈពេល1ម៉ោងពេញលោកអ្នកក៏ប្រហែលជាទទួលជួយជ្រាបនៅចំណេះដឹងផ្នែកណាមួយដែលកម្មវិធីក៏ដូចជាក្រុមការងាររបស់យើងខ្ញុំបានបង្ហាញជូនទូរទស្សនិកជនបានតាមដាននិងទស្សនាហើយនាងខ្ញុំតាំងនាមឲ្យថ្នាក់ដឹកនាំក្រុមការងារនៃកម្មវិធីអរុនសុស្ដីកម្ពុជាទាំងអស់ក៏សូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះការតាមដានទស្សនារបស់លោកអ្នកហើយពិសាពីកម្មវិធីអរុនសុស្ដីកម្ពុជាក៏សូមឲ្យលោកអ្នកសូមចូលរួមថែរក្សាបរិស្ថានឲ្យបានគ្រប់គ្នាព្រោះថាបរិស្ថានស្អាតធ្វើឲ្យយើងមានសុខភាពល្អនិងធ្វើឲ្យមានការតាក់ទាញនៅភ្ញៀវទេសចរជាតិនិងអន្តរជាតិចូលមកទស្សនានៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងកាន់តែច្រើនទ្វេឡើងថែមទៀតដែលធ្វើឲ្យសេដ្ឋកិច្ចរបស់យើងកាន់តែមានការរីកចម្រើនឥតឈប់ឈរហើយយើងខ្ញុំក៏សូមសន្យាថានៅសប្តាហ៍ក្រោយៗនឹងខិតខំស្វែងស្វែងរកនៅប្រធានបទថ្មីប្លែកៗដល់ជូនជាចំណីចក្ខុដល់ទូរទស្សនិកជនដែលបានទស្សនាក្នុងកម្មវិធីអរុនសុស្ដីកម្ពុជាសូមអរគុណសូមជម្រាបលាជួបគ្នាថ្មីទៀតនៅសប្តាហ៍ក្រោយក្នុងកម្មវិធីអរុនសុស្ដីកម្ពុជាតាមពេលវេលានឹងម៉ោងដដែលតោះណៃក្នុងទេអេតើខ្ញុំតាមជាកូនទឹកដោះដំបងមានគ្រប់សម្រាប់តែទាំងអស់គ្នានឹងធម្មជាតិពិតជាអស្ចារ្យណាស់គ្រប់សត្វលោកទាំងអស់គឺសុទ្ធតែមានដឹងតាំងពីកំណត់មកម្ល៉េះគឺដូចជាមនុស្សយើងដែរទឹកដោះដំបងដែលមានតាំងពីម៉ោងទី1រហូតដល់3ថ្ងៃបន្ទាប់ពីសម្រាប់បុកនោះគឺប្រសើរបំផុតសម្រាប់ទ្រទ្រង់សុខភាពនិងការរីករាលដាលរបស់ទារកដើម្បីប្រឆាំងនឹងជំងឺផ្សេងដូច្នេះហើយអ្នកម្ដាយទាំងអស់ចាំបាច់ត្រូវតែបំបែកកូនក្នុងចន្លោះពេល1ម៉ោងក្រោយពេលសម្រាលពីព្រោះនេះគឺជារឿងធម្មជាតិដែលត្រូវធ្វើសូមផ្ដល់ការថែទាំដ៏ល្អបំផុតដល់កូនដែលអ្នកម្ដាយទាំងឡាយគួរតែផ្ដល់ទីណាស់ណាបើកូនតែទឹកដៅដំបងសុខធឿន
ឲ្យតាថាអូនអាយុ6ខែមិនអាចអូនផឹកទឹកបានទេកូនទឹកដោះម៉ែជួយឲ្យអូនធំធាត់ល្អឲ្យឆ្លាតដូចខ្លួនឯងអញ្ចឹងណាដាក់ទីងណាំងណាំងអូនចូលអញ្ចឹងត្រូវបើដោះណាឲ្យអូនឆាត់ធំខាងខ្លាពូកាបំបីបោះកូនតែមួយមុខគត់រយៈពេល6ខែដើម្បីឲ្យគេមានការលូតលាស់ល្អបំមួននិងទៀនវ័យសុខភាពល្អណាក៏បបររឿងបន្ទាប់ពីពពុះនិងថែទាំទារកក្នុងផ្ទៃរយៈពេល9ខែបន្ទាប់ពីតស៊ូជំនះរាល់ការលំបាកនានានៅពេលឆ្លងទន្លេសូមផ្ដល់ភាពកក់ក្ដៅដល់ទារកភ្លាមដោយដាក់ទារកឲ្យប៉ះផ្ទាល់លើស្បែកទ្រូងរបស់អ្នកធ្វើដូច្នេះទារកឆាប់ចេះបែកនិងឆាប់បាត់បាយទឹកដោះដំបូងដើម្បីការលូតលាស់និងអនាគតដ៏រុងរឿងរបស់ពួកគេកើតភ្លាមបែកដោះម្ដាយផ្លែកូនមានសុខភាពល្អMadame et Monsieur, bonjour. Bienvenue à TVK en français. Je vous présente tout d'abord les actualités qui se sont passées dans la semaine. Sommet Akia Mahasenapade Daito Hun Sen s'est dit prêt au dialogue avec l'opposition et à une enquête sur les accusations de fraude après les législatives serrées et contestées de dimanche 28 juillet. La Commission nationale électorale va mettre en place un processus pour examiner les accusations de fraude avec la participation des partis politiques et des organisations de la société civile, a indiqué Sommet Daito Hun Sen lors de son déplacement le 31 juillet au chantier de la construction de l'autopont à Stangminche. Sommet Daito Hun Sen a salué ce processus dans le but de faire preuve de transparence et de permettre une solution acceptable par tout le monde. Sommet Daito a en outre appelé le peuple cambodgien à rester calme en soulignant qui gagne ou perd n'est pas important, mais il ne faut pas qu'une élection devienne une division nationale. Au terme d'un scrutin du dimanche 28 juillet, le Parti du peuple cambodgien a annoncé dimanche conserver sa majorité au Parlement avec 68 sièges contre 55 à l'opposition. L'opposition a dénoncé des irrégularités. À 60 ans, Somdet Daito Hun Sen est l'un des plus anciens dirigeants d'Asie. Symbole de la stabilité et de la paix pour beaucoup de Cambodgiens, il a présidé à la transformation d'un pays émergent de décennies de guerre civile et est devenu l'une des économies les plus dynamiques de la région. Plus de 9,6 millions de Cambodgiens étaient appelés aux urnes le 28 juillet. Les opérations de vote se sont généralement déroulées dans le calme, mais dans un climat tendu. 8 partis politiques, dont le Parti du peuple cambodgien, le Parti de sauvetage national du Cambodge, le Phon Sen Pach, la Ligue pour la démocratie, le Parti de la nationalité cambodgienne, le Parti de la République démocratique, le Parti Khmer anti-pauvreté et le Parti Khmer du développement économique ont participé aux élections législatives de dimanche. Le Parti du peuple cambodgien PPC a déclaré remporter la victoire aux élections législatives. Selon les résultats préliminaires, le PPC a obtenu la majorité absolue aux élections. Cela est suffisant pour le PPC de former le gouvernement pour la nouvelle législature de l'Assemblée nationale, a souligné une déclaration du PPC rendue publique le 28 juillet du soir. Le PPC a également exprimé sa gratitude à tous les compatriotes de leur soutien au parti afin qu'ils puissent diriger le pays pour un autre mandat de 5 ans. En outre, le PPC a fait appel à tous les compatriotes de garder le calme et de contribuer au maintien de stabilité, de la sécurité et de l'ordre social et a exprimé sa position ferme de protéger les intérêts de la nation et du peuple de toutes les situations et circonstances.
Les résultats préliminaires publiés sur le site internet du PPC ont montré que le PPC avait gagné 55,28% des voix totales, soit 68 des 123 sièges de l'Assemblée nationale, tandis que le Parti Sauvetage national du Cambodge, parti d'opposition, a obtenu les 55 sièges restants, soit 44,72% des voix. Premier ministre du Royaume du Cambodge, a eu le 1er août au Palais de la Paix des entretiens séparés avec l'ambassadeur allemand Sokton sur l'excellence Wolfgang Moser et la nouvelle ambassadrice chinoise, Madame Bu Chin-go. Durant ces entretiens, les deux diplomates étrangers ont exprimé leur soutien et ont hautement apprécié les résultats des récentes élections législatives au Cambodge. Son Excellence Wolfgang Moser a exprimé ses profonds remerciements au gouvernement et au peuple cambodgien de leur coopération pour le succès de sa mission diplomatique. En ce qui concerne les élections, l'ambassadeur allemand Sokton a dit que dans un processus démocratique, un parti politique peut former un nouveau gouvernement avec seulement un vote supérieur à un autre parti. Pour sa part, Mr. Hun Sen a remercié son Excellence Moser de ses félicitations au Parti du peuple cambodgien PPC de sa victoire aux récentes élections et il a salué les efforts de l'ambassadeur allemand dans la consolidation des relations et de la coopération entre les deux pays, notamment dans les domaines diplomatiques et commerciaux. Lors de l'entretien avec la nouvelle ambassadrice chinoise, Mr. Hun Sen a encouragé les deux parties à continuer de promouvoir leur coopération existante. Le chef du gouvernement royal cambodgien a aussi exprimé sa gratitude au gouvernement et au peuple chinois de leur aide précieuse au développement du Cambodge, en particulier à l'amélioration de ses infrastructures. Pour sa part, Mme Bu Chin-go a affirmé le soutien de la Chine au Cambodge dans toutes les circonstances et elle a exprimé sa conviction que, sous la direction clairvoyante de Mr. Hun Sen, le Cambodge se développera davantage et le niveau de vie du peuple sera encore rehaussé. Le vice-premier ministre Han Nam-hong, ministre des Affaires étrangères et de la coopération internationale, s'est entretenu le 30 juillet à Phnom Penh avec J.M. Petro Bodinen, nouveau représentant du programme alimentaire mondial au Cambodge. M. Bodinen s'est engagé à continuer à soutenir les priorités du gouvernement royal du Cambodge en élargissant des programmes d'aide dans les zones rurales, en particulier le programme de développement durable comme la construction de routes rurales pour faciliter le transport des produits agricoles. Le programme alimentaire mondial aidera également à construire un système d'irrigation pour aider les agriculteurs à accroître la productivité agricole et à rehausser la scolarisation, à réduire le taux de redoublement et d'abondance d'écoles, ainsi qu'à assurer la sécurité alimentaire pour les enfants, les mères et la nourrisson. Le vice-premier ministre Han Nam-hong a confirmé conjoint l'Organisation des Nations Unies pour l'alimentation et l'agriculture avait remis un certificat au gouvernement royal cambodgien en reconnaissance de ses efforts dans la réalisation avant le temps fixé de l'objectif du développement millénaire numéro 1 qui exige la réduction de moitié de la proportion de la population qui souffre de la faim avant la fin 2015. Le même jour, le vice-premier ministre Han Nam-hong, ministre des Affaires étrangères et de la coopération internationale, a eu un entretien avec Mme Sylvie Fadalas, présidente du comité de coopération de l'Organisation internationale de la francophonie OIF. Mme Sylvie Fadalas a à cette occasion souligné que sa visite tombait juste au moment des élections au Cambodge et qu'elle avait donc visité un certain nombre de bureaux de vote.
Madame Sylvie Fadalas a à cette occasion souligné que sa visite tombait juste au moment des élections au Cambodge et qu'elle avait donc visité un certain nombre de bureaux de vote. Madame Fadalas fera un rapport au secrétaire général de l'OIF et grâce à ce rapport, l'OIF réfléchira à préparer un programme d'aide au Cambodge appelé Aide de solidarité avec le Cambodge. De son côté, a-t-il souligné, le vice-premier ministre Hau Nam Hong a affirmé que les élections au Cambodge se passaient bien comme Madame Sylvie Fadalas le voyait de ses propres yeux. Le ministre d'État Chang Prasad, ministre du Commerce, a reçu mardi à Phnom Penh Madame Holland, ambassadrice suédoise, qui est venue lui prendre congé au terme de sa mission au Cambodge. Lors de l'entretien, la diplomate suédoise a hautement apprécié les bonnes relations et coopérations entre le Cambodge et la Suède, en particulier dans les domaines diplomatiques, économiques et commerciaux. Elle a également remercié les institutions concernées cambodgiennes de leur coopération pour le succès de sa mission diplomatique. Elle a en outre dit qu'avec sa nouvelle mission en tant qu'ambassadrice pour la promotion des relations commerciales en Asie, elle ferait de son mieux pour stimuler la coopération commerciale entre le Cambodge et la Suède. De son côté, son Excellence Chang Prasad a hautement évalué la mission diplomatique de Madame Anne Holland. Elle a par ailleurs remercié profondément la Suède de sa contribution au développement du Cambodge. Le ministre d'État cambodgien a exprimé sa conviction que, avec sa nouvelle tâche, Madame Anne Holland jouera un rôle clé dans le renforcement et l'élargissement des relations et de la coopération commerciale régionale. Il a aussi souhaité encore des investissements suédois au Cambodge. Ensuite, vous allez découvrir l'actualité à l'étranger. En Syrie, le président Bachar